Zanin ah hian Lalpan thil mak a ti dawn a. Tuzan Pasian in ah na lamdang sem ding hi. Arsi burning place ah hian second tin arsi pakhat hi piang ziah an ti a. Arsi pianna ah khian. Aksi a pian ciangin ah. Second tin arsi pakhat a piang zel an ti a. Second khat in ah aksi khat piang den hi. Sam ziak ah chuan arsi tin chu Pathian chuan hming a pe char char a ti a ni. Late sungah Pasian in ah aksi khempeuh a min in sam hi ci hi. Arsi tin pawh hming a pe char char thei a nih chuan. Pasian in aksi nangawn a min pe thei hi leh. Zanin i tan hian thil thar a ti thei a, Pathian hian. Tuni in ah Pasian nang a ding na thak bawl thei hi. Awm ngai lo pawh awm tir thei a, Pathian hian. A om ngei nai lo khat zong omsak thei hi. A chhe tawh pawh Lalpan a siam thar leh thei ni. A sia khinsa zong bawl pha thei hi. Zanin ah hian Pathian hnathawh dawng turin i thinlung zawng zawng lo inhawng ang che. Tuzan in ah Pasian nasepna ding na lungsim khempeuh na hong ngiat in. Lalpan in zavai malsawm cheu rawh se. Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. I thu ang le. Hallelujah. I vekpi in tu khawm ni. Siama Chingin healing report ropui deuh mai a rawn thawn a. Siama Chingin ah healing report nasia mahmah hong puak in ah. Nizana live a lo entute zingah Pathian hnathawh chang an awm a. Zani takin ah live pan hong en panin ah damna ngah khat om in ah. A vein a ṭhat loh avangin a ke lehlam pang chu chet pawh che ṭha thei lo ṭhin a. A thagui a khe a veilam na mahmah ahih manin ah hoih takin zong a tang thei lo khat om hi. Medical treatment engemaw chen a lak tawh hnu pawhin a dam thei lo va. Zato ah pai in ah a kilak hangin ah zong dam thei lo hi. Nizanah khan live in a lo en ve a. Zani takin live panin ah en in ah. I na lai lo khawih rawh ka tih khan a lo khawih ve a ni. Na natna na khoih in a cih ciang amah zong na khoih hi. Ama rawn report dan tak chu a nupui hmuh a hlau em em a, rukin a khawih a. Aman hong gen dan ahih leh a zi muh ding lau hi ciang na khoih sim maw. Nimahsela Lalpan a kut chu kaltlang ta a. Ahi hangin ah Topa a khut zangin ah. A na chu Lalpan a tihdamsak ta a. A natna damsak hi. Hallelujah. Hallelujah. Vawiin chawhma inkhawm kha tukin zing service kha lo en leh a. Tuni zingsang in ah aman service na en leuleu in ah. Pathian tihdamna chu chiang takin amah khan a rawn thleng ta a ni. Tua a natna a dap sitset lam pen hoih takin a hong theikhia hi. He crusade ah hin Lalpan hna thawk zel a. Hih crusade ah Topan na hong sem ngiat hi. Lalpan hna thawk zel dawn bawk a ni. Na hong sem lai ding hi. Amen. Zanin ah hin thil pakhat ka sawi hmasak duh chu hei hi a ni a. Tuzan in ah ka gen nop masak pen hih hi in ah. He crusade rei lo te hin kan theih tawp kan chhuah tih hi ka sawi duh a. Hih tomno i crusade ah hoih pen in ah hanciam hi hang. Ni khat ah voi khat chauh chaw kan ei a. Ni khat khat vei bek an ne hi ung. Khawiah mah hmun dangah kan chhuak lo va. Mun dang ah zong pai se lo. Thil leiin kan chhuak lo va. Van lei in ah pai khia lo. Mi inah pawh kan kal lo va. Mi inn khawng ah zong hawh lo. Pathian hnathawh a thlen theih nan nilengin kan ṭawngṭai ṭhin a. Pasian nasep a tun theih nadingin ah. Ka sawi duh chu hei hi a ni a. Hih pen hi ka gen nop pen. Pathianin nasa taka hna thawh theih nan kan theih tawp kan chhuah a ni tih hi zanin ka sawi duh a ni. Pasian na hong tun theih, nasepna hong tun theih nading ka hih theihna khempeuh hanciam in ka sem uh hi. Zanin ah Lalpan sawi tura min pek hi i la hriat tam loh thu nih ka ring a. Tuni in ah Pasian in ah hong piak thu pen tampi takin zong za ngei nai kha lo ding hi hang. I hria nih chu i dam chhunga nun a thlak ka ring a ni. Hih thu na theih leh na nuntakna bup hong khel thei ding hi. He thu hi ka sawi zawh hma chu nangmah khan conclusion lo nei lo turin ka duh che a. Hih thu a tawp dong ka gen ma in nang na upmawh khat na ngaihsun kei in. Mak in ti deuh hlek pawn ka sawi zawh mi lo nghak turin ka duh che a ni. Lamdang na sak leh zong a tawp dong mah na ngak tite in. A chhan chu a thupui aṭang hian mak i ti dawn a. Bang hang hiam cih leh a thulu mahmah zong lamdang sak khin ding hi teh. Kan thupui tan ka vuah duh chu hei hi a ni a. A thulu pen ahih leh hi in ah. Zawlnei i ni, thu puang rawh tih ka hmang dawn a. Kamsang na hi hi, thu pulak in cih hi. A mak i ti mai thei a. Lamdang sa kha ding hi teh. Thlarau chang sang tak nih kher pawh ngai lo va. Kha Siangtho, kha mi mahmah zong kisam tuan lo. Zawlnei i ni, thu puang rawh tih kha kan thupui a ni dawn a ni. Nangmah kamsang na hi a, tua ahih manin thu pulak in ci in ah i thupi, i thulu in ah hong gen ding hi. Korin thawn khat bung 14 chang 3 ah chuan. Korin masa a lian 3 a neu 10 ah. Miin thlarau aṭanga thu a puan chuan a ti. Kha Siangtho tawh mihing khat in ah kam a san a leh. Fuihna te, siamṭhatna te, thlamuanna thu te a sawi tur a ni a ti a ni. Kipsakna, hansuahna le nopsakna thute a pulak ding hi ci hi. Kan Pathian thu chhiar Lalpan malsawm rawh se. Tuni in ah i Pasian kammal Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ngun takin lo ngaihtuah rawh aw. Hoih takin na ngai in maw. Thuthlung hlui kan en chuan. Thuciam Lui i et ciangin ah. Pathianin thlan bik a nei tlat a ni. Pasian in a teeltuam mi om hi. Bible kan en chuan chu mite hming chu tam tak a lang a ni. Tua Lai Siangtho i sim ciang tua dan ah a teeltuam mi tampi tak kimu thei hi. A complain thei lo va. Ki complain thei lo in ah. Lalpan a thlang bik a ni tawp mai nih chu. Topa in amau pen special taka teel mawk hi. Mi chi hnih an awm a. Mi nam nih om in ah. Pathian thlan bik an awm a. Pasian i teeltuam om in ah. Mi naran kan awm bawk a ni. Ciang mi pongman, mi normal om hi. Kan inkarah chuan partition chhah deuh mai hi a awm a. Tuate nih kikal ah a khen a dal khat om hi. Pathian thlan bik leh mi naran kan awm a ni. Pasian i teeltuam mi le mi pongmante om hi. Bible kan en hian thlan bik a neihzia chu kan hmu reng a ni. Lai Siangtho i et ciangin ah tua dan a mi teeltuamte pen kimu thei hi. Chu Pathian thlan bik chu group lian tak tak pathumin an awm a. Tua dan a Pasian i teeltuam pen group thum in ah om in ah. A group khatna chu. A group khatna pen. Lalte kha an ni. Kumpite hi. Lalpa khan a thlang tawp mai ni. Pasian in kumpite teel hi. Israel mipui tam tak karah khan Saul a kha thlang tawp mai ni chu. Israel minam mi tampi lakah Saul Pasian in teel hi. Complain theih pawh ni chuang lo. I complain theih zong hi tuan lo hi. Complain pawn awmzia nei chuang lo. I complain hang zong a khiatna om lo hi. Lalpa khan a thlang bik tawp mai ni. Pasian in amah teeltuam hi. A unau tam tak zingah King David kha Lalpan a thlang leh tawp mai ni. A unau tampi takah David Pasian in teel hi. Thik theih pawh ni chuang lo. I en theih zong hi tuan lo hi. An thlahte thlengin Lalpa chuan a thlang zel a. A suan le khakte Pasian in teel den hi. Pathian thlan bik lian tak a kal chu lalte kha an ni ta a ni. Pasian i teeltuam mite pen tua kumpite hi. Lalte chuan thuneihna an nei a, ro an rel bawk thin a ni. Tua kumpite in ah thuneihna nei in ah gam zong uk uh hi. Kan chhinchhiah thei ang tiraw? Hihte i ciamteh thei hiam? Tichuan Pathian thlan bik lian tak pakhat awm leh chu. Tua khit ciangin Pasian i teel a dang khat om leuleu in ah. Priest, puithiamte kha an ni leh a ni. Siampite hi. Puithiamte kha Lalpa thlan bik an ni a. Siampite pen Pasian in teeltuam in ah. Thuthlung hlui chu lo ni ta se. Thuciam Lui ah hi ta leh. I duh duhin i ṭawngṭai thei lo. Nang le nang a na hoih taka thu ngen thei lo. Pathian in a thil thlen i duh chuan puithiamte thu chauhin a thlen thei a ni. Nang le nang a Pasian tawh direct a kizom thei lo in ah siampite tungtawn in ah Pasian na hopih kul hi. Pathian in a thilpek i hlan duh pawn puithiamte thu chauhin Pathian hnenah i hlan thei a ni. Pasian kiangah biakpiakna na luih nop a leh zong siampite tungtawn mah in ah na lui kul hi. Pathian be pawp tur bika Lalpa thlan bik puithiamte an ni a nih chu. Pathian be thei tur bika Lalpa thlan bik puithiamte an ni a ni. Pasian tawh a kiho thei ding in ah Pasian a tuamteel siampite hi. A thlan bik lian tak chu puithiamte an ni a ni. Tua a teeltuamte pen siampite hi. Puithiamte kaltlang chauhin Lalpa hnenah kan ṭawngṭai thei a. Tua hi ciangin ah siampite tung bek in ah, tung panin ah Pasian pen hopih thei hi. Puithiamte kaltlang chauhin thilpek kan pe thei a ni. Tua siampite tung bek mah panin biakpiakna lui thei hi hang. A thlan bik lian tak pathumna chu hei hi a ni a. A khen thumna ah hih hi in ah. Zawlneite an ni leh a ni. Kamsangte hi. Zawlneite chauhin Pathian aw an hre thei ṭhin a. Kamsangte bek in ah Pasian aw za thei hi. Zawlneite chauh Pathianin a be ṭhin a ni. Kamsangte bek Pasian hopih hi. Prophet Isaiah, Prophet Jeremiah an tam em em mai a. Prophet Isaiah hi ta leh Jeremiah hi ta leh tampi tak om hi. Pathian aw an hre thei bik a ni. Pasian aw amaute in za thei hi. Mahse zawlnei ni tur chuan huaisen a ngai em em a. Ahi hangin ah kamsang i hih theih nadingin ah i hangsan mahmah kul hi. An thil hmuh angin engmah an sawi ngai lo va. Amaute a muh dan in ah thu gen ngei lo in ah. Pathian hnenah an dawn ang takin huaisen takin thu an puang ṭhin a ni. Pasian kiang panin ah a zak bangin bek kampau hi. Hallelujah. Amen. Thuthlung hluiah chuan mi bik an awm a. Thuciam Lui ah tua danin teeltuam mi om in ah. Mi naran kan awm bawk a ni. Mi pongman a maimai zong om hi. Kan inkarah chuan puanzar chhah deuh mai a awm a. Tuate nih kikal ah puanza bangin a sah mahmah kidalna om hi. Mahse Lal Isua thihna ropui em emna chhan chu hei hi a ni a. Ahi hangin ah Jesu a sihna a thupit mahmahna pen ahih leh. Chu Lal Isua Krista thihna chuan. Tua Jesu hong sih ciangin ah. Mi bikte leh mi narante inkara puanzar kha. Tua mi special te le mi maimaite kikal ah a dal puanza pen. A thih chiah khan chu puanzar chu a tai thler ta a. Jesu a sih ciangin ah tua puandalna hong kikek in ah. Hallelujah. Hallelujah. Thuthlung hlui ang khan mi bikte hnenah chauh a thlarau a pe tawh lo va. Thuciam Lui bangin ah mi special te kiang bek Pasian a Kha Siangtho pe nawn lo in ah. Thuthlung tharah chuan Isua Krista vangin. Thuciam Thak sungah Jesu Khazih hangin ah. Mi zawng zawng hnenah thlarau chu a leih ta a ni. Mi khempeuh tungah Kha Siangtho hong kibua hi. Hallelujah. Hallelujah. Mi bikte hnenah chauh a pek ṭhin kha. Mi special te kiang bek a piak pen. Chu puanzar chu tai thler tak avangin. Tua puandal a kikek ta ahih manin ah. Mi tin hnenah Lalpa chu a thlarau chu leih baw ta a ni. Mi khempeuh tungah Pasian a Kha Siangtho hong bua hi. Hallelujah. Isua Krista zarah. Jesu hangin ah. Lal hriak thihna chu kan chang thei ta a ni. Kumpi za i ngah hi. Hallelujah. Hallelujah. Thupuan bung 1 chang 6 ah chuan, Revelation chapter 1 verse 6 ah chuan. Mangmuhna a lian 1 a neu 6 sungah. Lal hriak thihna kan dawng a ni tih min hrilh a. Kumpi za i ngah hi hong ci hi. Hallelujah. Amen. Lal hriak thihna i dawn zia ka hrilh ang che aw. Tun kumpi za na ngahna hong gen ning maw? Ramhuaite i hnawt chhuak thei. Dawite hawlkhia thei hi teh. Natna chungah pawh thu i nei. Natna tungah zong thu nei hi teh. Thuneihna pe tlat che Lalpan. Pasian in ah thuneihna hong pia hi. Lal hnena pek ṭhin kha Isua vangin a pe che a. Kumpite bek a piak pen Jesu hangin nang zong pia hi. Damlote chungah kut kan nghat a, an dam zel a. Damlote tung khut na ngat ciangin hong dam ding a. Ramhuaite thu kan pe a, an chhuak zel a. Dawite thu na piak ciangin hong paikhia ding hi. He leilung leh a chhunga awm zawng zawng chunga thuneitu-ah min dah ta a ni. Hih leitungah thuneihna khempeuh tungah Pasian in thuneihna hong pia hi. Hallelujah. Amen. Helai thui tak sawi tur awm mah se kan hunin a daih lo ang. Hih tengah i gen nop tampi om, ahih hang i hun cing lo ahih manin ah. He thu Lalpan min hrilhfiah aṭang hian. Hih thu kei hong telsak ciangin ah. Mi kawchhunga natna hrikte hi. Mi sungah natna omte pen. Lal Isua Krista hmingin thu kan pe a. Jesu min tawh thu i piak ciangin. Engkimin Lal Isua thu chu an awi a. Na khempeuh in ah Jesu i thu mang in ah. An ka aṭangte natna hrik chu a rawn chhuak ṭhin a ni. A kam uh panin ah tua natnate hong paikhia hi. Lal hriak thihna min pek tawh vangin. Tua Pasian in ah kumpi sathau nilhna hong piak manin ah. Natna chungah thu kan nei a ni. Natna tungah thu nei hi. Hallelujah. Puithiam hriak thihna min pe leh a. Tua banah siampi za zong pia lai hi. Thupuan bung 1 chang 6-ah leh. Mangmuhna lian 1 a neu 6-ah. Peter thawn khat bung 2 chang 9-ah chuan. Peter masa a lian 2 a neu 6-ah. Puithiamah min ruat tih kha sawi nih chu. Siampi za hong pia hi ci. A va han ropui em. Lamdang lua hi. Hallelujah. Amen. Thuthlung hluiah puithiamte kaltlang chauha Pathian be thei kha. Thuciam Lui ah siampite tung bek ah Tunah chuan i kiho thei pen. Tunah chuan i pindanah pawh i ṭawngṭai thei tawh. Tun zong nang i na room panin zong Pasian hopih thei hi. Hallelujah. Amen. Harsatna i neih pawn Lalpa i au thei tawh. Haksatna na neih ciang zong Topa hopih thei hi teh. I family tan pawn i ṭawngṭai thei tawh. Na innkuante a ding zong thu ngen thei hi teh. Kha mi kha hlu lutuk a ni aw. Hih pen thupi lua hi. Priest te chauhin an tih theih kha. Hih pen siampite in bekin a bawl theih pen. Isua zarah Lalpan nangma hnenah a dah ta. Jesu hangin ah Topa nang sungah hong koih ta hi. I ram leh hnam tan pawn i ṭawngṭai thei tawh sin. Na gam le na minam a ding zong thu ngen thei hi teh. Puithiamte hriak thihna chan kha. Siampite a sathau nilhna pen. Isua zarah kan chungah min dahsak ta. Jesu hangin ah ei tungah Pasian hong koih in ah. Harsatna i neih pawn i ṭawngṭai thei a. Haksatna na neih ciang zong Topa thu ngen thei hi teh. Lungngaihna i neih pawn i ṭawngṭai thei a. Na buaina, na lungbuainate zong Topa tungah thu ngen thei hi teh. Puithiamte chauhin an tih theih kha Isua zarah i ti ve thei ta. Siampite bekin ah a hih theih pen Jesu hangin nang zong hih thei ta hi teh. Hemi hlutzia i hria leh ṭawngṭai tuman kan thatchhiat ka ring lo. Hih pen a manphat lam tel taktak leng kuamah thunget thadah lo ding hi. Pathian hriak thihna kan dawn leh poimawh deuh chu. Pasian i sathau nilhna i ngah pen a thupit mahmahna hang pen. Zawlnei hriak thihna kha pe che. Kamsang sathau nilhna zong pia hi. Efesi bung 4 chang 13-ah. Efesa a lian 4 a neu 3-ah. Johan a bung 16 chang 13-ah. Johan a lian 6. Chang 13-ah. 13-ah. Zawlnei hriak thihna chu Lalpan a pe tawh che a ni. Pasian in kamsang sathau nilhna hong pia khin hi. Ropui deuh chu maw. Hih a lamdang mahmah pen. Pathian aw i hre thei. Pasian aw za thei hi teh. Isaiah te chauhin an hre thei a. Isaiah te bekin a theih theih pen. Jeremiah te chauhin an hriat theih kha. Jeremiah te bekin Pasian aw a zak theih pen. Elijah te chauhin an hriat theih kha. Elijah te bekin Pasian aw a zak theih pen. Isua zarah Lalpa aw i hre thei sin. Jesu hangin ah Pasian aw za thei ta hi teh. Hallelujah. Amen. Zawlneite hriak thihna kha pe che a. Kamsangte i sathau nilhna nang hong pia in ah. Voikhat chu Bethel Ministry kan meeting dawn a. Khatvei Bethel Ministry a meeting ka nei uh a. Kan team a mi hmeichhe pakhat chuan speaker thil ka lo sawi lawk a ti a. Ka team ua a om numei khat in ah speaker aw thu khat hong gen nuam ing hong ci hi. A ding chu mittui tla zawih zawih a. Dingto in ah a khituite hong luang ziahziah in ah. Ka rawn kal dawn a ka inbual laiin ka thinlungah Lalpan thu sawi a ti. Kong pai ma in ah ka kisil laitakin Topan ka lungtangah thu hong gen in ah. Amah chu ti hian ka hrilh ta. Hih dan in ah ama kiang ka gen hi. Ka inbual laiin Lalpan thu sawi tih kha ropui zia i hria em ka ti a. Na kisil laitak Pasian in hong hopih cih pen a lamdang mahmah lam na tel hiam ci. Elijah te chauh alawm a biak ṭhin a hma chuan. Nidang hi leh Elijah te khawng bek Pasian a hopih hi. Tunah chuan Isua zarah inbual laiin a be tawh che a. Tu in ah Jesu hangin ah na kisil lai nangawn in zong Pasian hong hopih thei hi. I motor drive laiin a bia che a. Na mawtaw hawl laitakin zong Pasian hong hopih thei hi. I hnathawh lai pawn Lalpan thu sawi a. Na nasep laitakin zong Pasian hong hopih thei hi. Harsatna i tawh lai ten Lalpan a be ṭhin che nih chu maw le. Haksatna na tuak lai nangawn Topa in hong hopih hi. A zawlneite hriak a thihna kha Isua zarah pe tawh che a ni. Tua kamsangte bek sathau nilhna pen nang zong Jesu hangin ah hong pia khin ta hi. Hallelujah. Amen. Kan thupui kha zawlnei nih thu puang rawh ti a nih kha. Tuni in ah i thulu pen ahih leh kamsang na hi, Topa thu pulak in na cihna hi. Lal leh puithiam chu ka sawi hman lo a zanin ah. Tuzan pen kumpi za le siampi za pen gen man lo hing. Zawlnei nih thu puang rawh. Tuni in ah kamsang na hih manin thu pulak in. Zawlnei kan tih hian Old Testament prophet leh New Testament prophet hi hriat pawlh miah lo tur a ni. Hih kamsang thu i gen ciangin ah Thuciam Lui le Thuciam Thak tua i helh loh ding thupi mahmah hi. Ngun takin lo ngaihtuah rawh aw. Hoih takin na ngai in maw. Mi tam tak chuan an hriat pawlh avangin prophecy dik lo an pe ṭhin a ni. Mi tampi takin ah hih pen theikhial ahih ciangin ah prophecy pekhial hi. Ngaihtuah rawh aw. Hoih takin ngaihsun ni maw. Old Testament ah chuan kan chhungah hian Thlarau Thianghlim a la awm lo a ni. Thuciam Lui ah i sungah Kha Siangtho om nai lo hi. Kan chhungah Thlarau Thianghlim a la awm tlat lo vangin. I sungah Kha Siangtho om nai lo hi manin ah. Hei thil kan tihsual a conviction min rawn petu hi. Na khat limlim i sepkhialh ciangin ah hong mawhna hong phawksak pen. An chhungah Thlarau Thianghlim a la awm lo vangin kha kha an nei ngai lo a ni. A sungah Kha Siangtho om nai lo hi ciah tua dan a mawh phawk theihna pen om nai lo. King David kha Uriah nupui laka a cheat khan. David in ah Uriah lawmnu a mawhpih tak ciangin ah. A chhungah khan Thlarau Thianghlim a la awm lo vangin conviction kha nei lem lo va. Amah i sungah Kha Siangtho om nai lo hi manin ah tua a mawhna pen amah le amah kipholak thei lo. Prophet te khan an sual khan va hriattir a ngai ni. Kamsangte va pai in ah a mawhna a va pholak kul hi. Thuthlung Lui ah chuan kan chhungah Thlarau Thianghlim a la awm lo vangin. Thuciam Lui sungah Kha Siangtho i sungah om nai lo hi manin ah. Prophet te khan an sual an hriattir a ngai a ni. Kamsangte in ah a mawhna uh pen a va theihsak kul, a va gen kul hi. Mahse Thuthlung Tharah ve thung chuan. Ahi hangin ah Thuciam Thak sungah. Thlarau Thianghlim kan chhungah awm tlat tawh vangin. Kha Siangtho i sungah hong om ta hi manin ah. Mi'n i sual a rawn puansak che ngai tawh lo. Mite in ah nang i na mawhna hong va gen kul nawn lo hi. Hre reng rawh chu chu. Tua pen thei den in. I chhunga Thlarau Thianghlim khan a convict thin che. Na sungah Kha Siangtho in na mawhna hong theisak hi. Luni hian thil sual lo ti palh ta se. Luni in ah mawhna khat a bawl le. Keimah na sual ka va puansak a ngai lo. Ken amah i mawhna ka va pulak kul lo hi. A chhunga Thlarau Thianghlim khan a hriattir daih tawh. A sungah Kha Siangtho amah na theisak khin ta hi. Remmawi hian thil lo ti sual ta se. Remmawi in ah mawhna khat hong bawl kha le. A sualna kha ka va puansak a ngai lo. Amah i mawhna ka va gen kul lo hi. A chhunga Thlarau Thianghlim khan a hriattir a ni. A sungah Kha Siangtho amah theisak hi. Chuvang chuan Thuthlung Tharah chuan mi'n sual an puan hian awi miah suh u. Tua hi ciangin ah Thuciam Thak sungah mi khat in na mawhna hong pholak a le tua pen um vet kei in. Voikhat chu Mizoram a zaithiam lar tak pakhat hi kan rawngbawlna a rawn kal a. Ni khat pen ko kiangah Mizo gam a lasiam mahmah, minthang mahmah khat hong pai in ah. Kawngkhar bulah hian a ding tlat a. Ka kongkhak gei vuah hi dan a ding in ah. Ka ṭawngṭaisakna duh si, mahse rawn kal ngam chiah si lo hian a awm a. Ka thungetsakna lah deih si, ahi hang a lah hong pai ngam lo. Keimah zawk ka va pan ta a ni. Tua ciangin kei zong ama kiang va pai in ah. Ka ṭawngṭaisak ang che i duh em ka ti a. Thu ngetsak ning ei, na deih hiam ci. Duh lutuk a ti a. Oh, ut lua ing ei, thu ngetsak o. Mahse ka ti a, nichinah khan i rawn kal si lo ka ti a. A tua leh nang bang hang den a kei kiang pai lo ni hiam? Ti hian min hrilh ta. Hi danin hong gen hi. Keimah hi ka sual ang reng bawk si a ti. Kei pen mawhna tampi bawl lua ka hi hi. Thlarau Thianghlimin a awmpui bawk si che a. Kha Siangtho in hong ompih lua i ciang a. Min ṭawngṭaisak lai hian ka sualna zawng zawng i hmu vek ang tih ka hlau alawm. Nong thungetsak laitak ka mawhna teng khempeuh mu kha lecin. Ka sualna i hmu vek ang a, i puang ang tih ka hlau lutuk alawm. Ka mawhna khempeuh mu dingin ah hong pholak kha lecin lau lua ing. A bulah chuan ti hian ka hrilh a ni. A gei-ah hi danin ka gen hi. I best friend pawn i thuruk hi sawi lo vang. Na lawm hoih pen in zong nang i thusim cikmah hun gen lo ding hi. I thuruk a sawi chuan i best friend a ni lo ni mai. Na thusim khat hong pholaksak leh tua pen na lawm hoih pen kici thei lo hi. Amah aia i ṭhian ṭha ber chu Lal Isua hi ni a. Tua na lawm hoih pen sangin ah lawm hoih pen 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 Jesu hi. I best friend pawn i thuruk a sawi duh loh chuan. Na lawm hoih pen in zong na thusim hong gensak nop kei leh. Enge ṭhian ṭha ber Lal Isua hian mi hriat i hlau em em chu sawi ang ka ti a. Bang hangin ah lawm hoih pen pen Jesu in nang i thu hong pulak ding hiam? Hallelujah. Amen. Min a sual a ka hriat tih chuan dawt vek a ni. Mite in ah, aw, ama mawhna ka thei hi a cih ciangin tua khempeuh zuau bekbek hi. Mi hriat atan i hlau em em kha Lal Isu'n a sawisak lo ang che. Mi theih ding na lauh mahmah thute khong Jesu in ah hong pulaksak lo ding hi. Thuthlung Thar zawlnei chuan mi sual hi puansak tur kan ni tawh lo va. Thuciam Thak a kamsangte in ah mite mawhna pen va pholak ding hi nawn lo hi. Kan chhunga Thlarau Thianghlimin min hriattir tawh a. I sunga om Kha Siangtho in ah hong pholak khin ta hi. Chu sual avanga hreawm ti ngawih ngawih te hnenah chuan. Tua dan a mawhna hanga a haksa mahmah mite pen. Thlarau Thianghlim puihna hmangin. Kha Siangtho hehpihna tawh, panpihna tawh. Fuihna te, siamṭhatna te kan sawi zawk tur a ni. Nopsakna thu, hansuahna thu, kipsakna thute bek pulak ding hi zaw hi. Chu chu Bible in a sawi a ni. Hallelujah. Tua pen Pasian kammal in a gen hi. Ṭum khat chu Mizoram khaw pakhatah thu ka sawi a. Khatvei pen Mizo gam khua khatah thu ka gen a. Tichuan inkhawm kan ban chuan an kohhran upa in min rawn chibai a. Tua ciangin ah a upa khat un ah hong nohset in ah. Siapa, i rawn thlen dawn khan lo nghah che ka tum a, mahse ka hmu thei lo che a, ti a. Nong pai dingin ah ken zong hong dawn sawm in ah hong hopih sawm hing, a hiang hong mu thei lo hing. Lo nghah che ka duh chhan pawh kan kohhran chanchin hi hrilh che ka duh a, ti. In kong hopih nopna pen ka pawlpi thu pawlkhat hong gen nuam hing. Hei, ka thusawi lai khan ka in prepare ang ka sawi thei lo, ka tum loh hlir ka sawi char char a nih chu. A thugen lai, siapa in a thugen laitakin ah ama i kigin bangin ah thu gen lo in ah a dang pawlkhat gen kei. Nimahsela an kohhran upa in min chibai chuan. Tua ciangin ah upa pa in ah nohset tak ciangin ah. Kan kohhran chanchin hrilh che ka tum zawng zawng i rawn sawi chhuak vek tho a, ti a. Ka pawlpi vua thu kong gen sawm khempeuh nang hong gen khin ta teh. Mi sualna va puansak ni lovin, Mi mawhna a va pholaksak hi lo in ah, mi kohhran fuihnate, siamṭhatnate kan sawi zawk tur a ni. Mite i pawlpi a thahatna ding, a nopsakna ding, a hansuahna ding, a kipna dingin ah a kipulak hi zaw hi. Hallelujah. Amen. Keini chuan mi sualna sawi hi siamṭhatna maw kan ti tlat a. En pen mi i mawhna i pholakna pen tua pen kibawlphatna dingin ah cihdan ngaihsun kha thei hi hang. I fate kha an sualna kha hrilh vak vak an ngai lo. Na tate i siatna khawng pen gen kul vangvang lo hi. An i hriat ai tam daih anmahnin an hria. Nang i theih sangin amau tampi thei khin hi. Zawlnei chuan fuihna sawi thei zawk tur a ni. Kamsang ahi a leh pen kilamthakna dingin ah gen ding hi zaw hi. Pakhat chiah kan sawi leh teh ang. Tuin ah khat hong gen lai ning. Voikhat chu mi inah damlo ka ṭawngṭaisak a. Khatvei mi inn ah damlo khat thu ka ngetsak a. Tawite thu sawi ka tum khan sei deuh ka sawi palh a. In thu tomno bek ka gen sawm pen a sawtpi vei gen kha ing. Kei pawn ka kal lehna tur tlai khawp khan thil ka sawi a ni. Kei zong ka ciah hun kai mahmah ta in ah tua dan in ah thu tampi na gen kha ing. In fanu natna hian Setana haw rawh u, Pathian ni loin Setana haw rawh u tih ka sawi vak vak a. Hih na tanu natna hangin ah Pasian hi lo in ah Satan mudah un ci-in ah ka gen hi. Keimah ngei pawn engati he thu hi ka sawi vak vak le ka ti a. Kei le kei zong kidong in ah bang hang hih thu pen gen gen ka hiam ci. Chu thu ka sawi lai chuan an doorbell hi lo ri a. Tua thu ka gen laitakin ah a bell hong ging in ah. Tichuan an pa chuan a va, doorbell hmettu chu a va bia a ni. A pa zong tua kongkhak va hong. Chutia a biak lai chuan a nu leh a fanu chuan thil min hrilh ru ta. Tua laitakin ah a nu le a tanu in ah hong hopih in ah. Siapa, i thil rawn sawi kha kan chhungkaw mamawh tak a ni, an ti a. Siapa aw, tuni nong thugen pen ko innkuan ka kisap thu pen hi, hong ci hi. A pa hi zu in ngai miah lo a ni a. A pa hi, a pa uh pen in ah zu a dawn ngei vet lo pen. Mahse a fanu heart disease nei dam theih miah lo vang hi Pathian lakah thinrim a ti. A tanu in ah lungtang natna hong neih tak ciang a pen Pasian tungah heh in ah zu khawng dawn hi. Pathian lakah thinrim em avangin zu in vak vak mai a ti. Pasian tungah a heh manin ah zu khawng dawn ziahziah hi. Chu ka sawi duh chu hei hi ni. Hih ka gen nop pen hi hi. An sualna kha ka va puansak miah lo va. Amau i mawhna ken a va pholak hi lo. Pathian ni loin Setana haw rawh u tih kha ka va sawi ni. Pasian hi lo in ah Satan mudah in ci-in ah a thu va gen hing. Zawlnei chuan. Kamsang in ah. An mamawh tak an sawi thei tur a ni. Amau i kisap thute pen gen thei hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hi, tua ahih man Pasian thu pulak in. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin Pasian thu pulak in. Samuel pakhatna bung 9 chang 9 ah chuan. Samuel masa a lian 1 neu 9 ah. Zawlnei chu hmu theitu an ti ṭhin. Kamsang ahih leh a mu thei, thu mu thei ci hi. Helai pawimawh lutuk a ni aw. Hih pen thupi mahmah hi. Zawlnei chu hmu theitu an ti ṭhin. Kamsang khat in ah mu thei hi. Zawlnei chuan tia kan hmuh ang ni lovin hmuh theih an nei tlat ṭhin. Kamsang khat in ah pen hih dan a ci le sa mit tawh i muh theihna hi lo in a muh theih khat om hi. Hallelujah. Amen. Elisa kha ṭum khat chu a in kha sipaiin an rawn hual a ni. Khatvei Elisha pen galkapte in ah um ci in ah. Ama servant chu mangang em em mai, an thi dawn emaw ti a. Tua pan ah ama i a nasempa in ah, aw, si ta ding hi hang ci in ah nakpi takin a lungbuai hi. Window ah te a va en a, an thi dawn emaw ti a, hlau em em a ni. Ahi kongkhakte en in ah, aw, si mahmah ta ni ei ci in ah lungkham mahmah hi. Mahse Elisa chuan, Lalpa, ka servant hi a thlarau mit ti meng ve rawh, a ti a, ṭawngṭai sak a. Tua ciangin ah Elisha in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, Topa aw, hih ka nasempa a kha mit honsak in ci-in thu ngen hi. A servant thlarau mit a inhawng chiah mai chu. Tua a nasempa a kha mit hong kihon lian a leh. Kha anmahni hmelma sipai ai tam an chungah Lalpa vantirhkohte an lo awm a nih chu. Tua a kim le pam a om galkapte sangin ah vantungah, vantung galkapte a tam mahmah zawk lam na mu hi. Hallelujah. Amen. Mi chuan thihna an hmuh laiin. Mite in ah sihna a muh laitakin ah. Chhiatna an hmuh laiin. Siatna a muh laitakin ah. Zawlnei chuan Lalpa ropuina an hmu thei tlat ṭhin a ni. Kamsang khat in ah ahih leh Pasian i vanglian a mu thei hi. Hallelujah. Amen. Zawlnei chu hmu theitu tih a ni ṭhin. Kamsang ahih leh a mu thei a cihna hi. An vela thil thleng angin an ṭawng ngai lo. Amau i kim le pam ah a piang thute tawh thu ngen lo hi. Pathian hnenah an hmuh ang takin huaisen takin an ṭawng ṭhin. Pasian lamen in ah tua hangsan takin ah Pasian tungah thu ngen hi. John the Baptist pawh kha. Johan, Tuiphum Johan zong. Lal Isua kawng kal lai kha en a. Jesu hong pai laitak mu in ah. Mi chuan Nazareth tlangval angin an hmu a. Mite in bel Nazareth tangval ci-in ah mu lel hi. Mahse zawlnei thlarau mit chu meng tlat. Ahi hangin ah tua kamsangpa i mit hong kihon tak ciangin ah. Hmu theitu ni tlat. Amah pen in mu thei in ah. Nazareth tlangval angin a hmu lo. Nazareth tangval bangin na mu lo hi. En teh u, Pathian beram no a ti. En un, hih Pasian tuuno na ci hi. Hallelujah. Zawlnei chu hmu theitu tih a ni ṭhin a ni. Kamsang ahih leh a mu thei ahi hi. Prophet Isaiah pawh khan. Prophet Isaiah in zong. Helai hi pawimawh lutuk a ni aw. Hih pen thupi lua hi. Lal Isua lo pian hma kum 700 ah khan. Jesu hong pian ma kum 700 lai in ah. Kan tan naupang a lo piang a ti. Ei a dingin ah naungek khat hong suak hi ci-in na pulak hi. Naupang a lo piang dawn a ti lo. Naungek khat hong suak ding hi na ci lo hi. Lal Isua pian hma daih kum 700 ah khan kan tan naupang a lo piang a, a ti. Jesu hong pian ma kum 700 lai pekin ah ei a dingin ah naungek khat hong suak khin hi na ci hi. Fapa pekin kan awm ta a ti. Pasian in tapa khat hong pia khin hi ci-in na gen hi. Future tense angin a sawi lo, present tense angin a sawi tlat a ni. Mailam ah a piang ding bangin gen lo in ah tun a piang khin cih bangin a gen hi. Lal Isua pian hma kum 700 fapa pekin kan awm ta a ti khan mi zawng zawngin an nuihzat a. Jesu hong suak ding pen tua bangin a gen ciang mi teng khempeuh in zong nuihza phial ding hi. Nimahsela zawlnei chuan a vela thil thleng angin a ṭawng ngai lo va. Ahi hangin ah kamsang khat in ah pen a gei a thupiangte bangin ah thu gen ngei lo in ah. Pathian nen a hmuh ang takin a ṭawng ṭhin a. Pasian kiang pan a muh dan bekin ah pulak den hi. A hun lai chuan miin nuihzat mah se. Tua hun laitakin mite a nuihza mah ta se leh. Chu thu chu tisa a rawn chang leh ṭhin a ni. Tua thu pen taksa in ah hong piang takpi hi. Hallelujah. Amen. Chu thu chu a hnuah tisa a rawn chang leh ṭhin a ni. Tua thu pen a taktakin ah hong piang den hi. Hallelujah. Amen. I vela thil thleng angin ṭawng ngai suh. Nang i na tungah a piang bangin ah pau ngei kei in. Pathian hnena i hmuh ang takin ṭawng rawh. Pasian kiang pan na zak bang bekin ah. A hun lai chuan miin nuihzat che mah se. Tua laitakin ah mite in zong nuihzaksak phial ding hi. Chu thu chu tisa a rawn chang leh dawn a ni. Ahi hangin ah tua thu pen taksa in ah hong piang taktak ding hi. Hallelujah. Khawvel hi pahnih a awm tih i hriat a ngai a. Leitung pen nih a om lam pen thei den in. Hmuh theih khawvel leh thlarau khawvel a awm a ni. I muh theih leitung le kha leitung om hi. Ngun takin ngaihtuah rawh. Hih pen hoih takin a ngai ding hi hang. Hmuh theih khawvelah Aizawlah chuan. Hih i muh theih leitungah Aizawl ahih leh. Kan inah chuan. Ko innah. Ka nu leh ka pa chiah an awm a ni. Ka nu le ka pa bek om hi. Nau hi pakhat chiah ka nei a. Nau pasal khat nei inah. India Army a nia. India galkap khat hi inah. Kei Pathian Army ka nia. Kei pen Pasian galkap ka hi a. Kan unauin kan awm lo ve ve a. Ka unau inah ka nih uah inn a om lo. Hmuh theih khawvelah chuan ka nu leh ka pa chiah an awm a ni. I muh theih leitung ahih leh ka nu le ka pa bek inn a om hi. Mahse thlarau khawvelah chuan. Ahi hang kha leitung ahih leh. Isuan a awmpui a. Jesu in a ompih inah. Vantirhkoh tam takin a awmpui bawk a. Vantungmi tampi takin a ompih inah. Ramhuai hi chu pahnih thum vel chu kan kawl ve ka ring bawk a. Kha nih nei leh nih le thum khawng bel om kha inteh. An vai chuan thlarau khawvelah chuan mi 30 vel an awm ka ring a ni. A vekpi inah mi 30 bang om phial ding uh hi. Hmuh theih khawvel leh thlarau khawvel hi a awm tih hriat tur a ni. I muh theih le kha leitung pen a om hi. Zawlnei chu hmu theitu ni ṭhin. Kamsang ahih leh a mu thei ahih inah. Leia thil thleng angin an ṭawng ngai lo. Leitungah a piang bangin ah kampau ngei lo uh a. Pathian hnena thil thleng ang chauhin an ṭawng ṭhin a ni. Pasian kiang pan a san bang bekin ah pulak den uh hi. A hun lai chuan miin nuihzat mah se. A hun lai inah mite nuihsan mah ta leh. Chu thu chu tisa a rawn chang leh ṭhin a ni. Tua thu pen taksa in a hong piang taktak hi. Hallelujah. Amen. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah Topa thu pulak in. I natna angin ṭawng ngai suh. Nang i natna bangin ah kampau ngei kei in. I harsatna angin ṭawng ngai suh. Na haksatna bangin ah pau ngei kei in. Pathian hnena i chanvo ang takin ṭawng ṭhin rawh. Pasian kiang pan na san dan bekin ah pulak den in. Chu thu chu tisa a rawn chang leh dawn a ni. Tua thu pen a taktakin ah hong piang ding hi. Hallelujah. Zawlnei nih thu sawi rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Eng thu nge i sawi hi a pawimawh lutuk a ni. Bang thu gen na hiam cih pen thupi lua hi. Zawlnei ni tih kan inhriat loh avangin kan ṭawngkam hi kan fimkhur lo ṭhin. Kamsang i hih lam i kitheih loh manin ah i kampaute kidawm lo hi hang. I thil sawi hi a pawimawh lutuk a ni aw. Na thugen pen thupi lua hi. Bible chuan ti hian min hrilh a. Lai Siangtho hih bangin hilh in ah. Kan hmaah chuan thihna leh nunna a awm a ti a. I mai-ah sihna le nuntakna om hi ci-in hong gen hi. Malsawmna leh anchhia a awm a ti a. Thupha le hamsiatna om hi ci-in gen hi. He lai Bible chang chu in hriat vek ka ring. Hih Lai Siangtho i vekin a thei dingin lamen ing. Kei pawn a tirah ka ngaihdan ṭhin chuan. Ken pen a pat masakin ah ka ngaihsut dan ahih leh. Ka ṭhiante chu an vanduai a, an thi tawh a ni. Aw, ka lawmte pen kamsia ahih manin ah si hi. Kei chu ka vannei ka la dam a ni. Kei le kampha ka hih manin ah dam lai hing. Hei vannei leh vanduai maw ka ti ṭhin. Kampha maw kamsia cih bang bekin na ngaihsun kha den ing. I lo ngaihtuah ve dan ṭhin tho ni em? Nang zong tua man na ngaihsun kha hiam? Kei chu la dam mah ila. Kei pen dam lai in ah. Kei chu malsawmna lampangah hin ka vannei lo ni. Aw, thupha ngahna lamah bel kampha lo ka hi ve maw? Aw, ka ṭhiante chu malsawmna an dawng a nih hi. Ka lawmte bel thupha tampi sang uh ei. Chu vannei a dawn emaw ka ti ṭhin. Ken kamphatna cih danin na sang kha den. Nimahsela Bible ngun taka ka en chuan. Ahi hangin ah Lai Siangtho hoih tak i et ciangin ah. Vannei a dawn a lo ni miah lo. Kamphatna cih bang hi tuan lo hi. Nunna chu thlang rawh u ti. Nuntakna pen teel un na ci hi. A thlanin thlang rawh u min ti tlat a ni. teelin teel ding hi hang. Duh lo chu kan awm miah lo va. A deih lo kuamah om lo in ah. Mahse kan lo thlang miah lo. Ahi hangin kuaman teel lo hi hang. Tunge malsawmna duh lo awm? Hih tengah kuan thupha a deih lo kua om ding hiam? Mahse kan lo thlang miah lo a ni aw. Ahi hang kuaman teel lo hi hang. Tunge thih duh bik ang? Kua hih tengah a si nuam om ding? Mahse kan lo thlang miah lo. Ahi hangin ah teel lo hi hang. Bible chuan nunna chu thlang ro, in nun theih nan a ti. Pasian kammal in ah nuntakna teel un na ci hi. Kan thlan hi a ngai ni. I teel kul hi. Engtin nge i thlan ang le? Bangci dan in ah teel ding hiam? I duh ringawt tur a ni lo va, i thlang tur a ni. Na deih ciang bek ah khawl kei inla teel ngiat in. Thufingte bung 18 chang 21 ah chuan, Book of Proverbs. Paunak a lian. Bung 18 chang 21 ah chuan. 18, 21 ah. Zawlnei i nih tlat avangin. Kamsang na hih manin ah. Lei thiltihtheihna chuan a ti. Hih na lei i thupitna. Nunna leh thihna a awm. Nuntakna le sihna a om. Chumi ngai pawimawhtute chuan a rah chu an ei ang a ti. Tua a lei a thupisakte in a gah ne ding hi ci hi. Zawlnei i nih tlat avangin i ka khan eng nge a thlan ṭhin kha pawimawh lutuk. Tuni-in ah kamsang na hih manin ah tua na lei in bang gen hiam cih pen na teel kul ding hi. Mi tam tak chuan nunna hi kan duh a, kan thlang miah lo. Mi tamtak in ah pen nuntakna deih in ah ahi hang teel lo hi hang. Kan duh ringawt kan thlang miah lo ni aw. Ei i deih nangawn en teel lo hi hang. Bible chuan thlang rawh u min ti lo. Ahi hang Lai Siangtho in teel in hong ci-in ah thu hong pia hi. Kan thlan turin a dah tlat a ni. Hih pen i teel dingin ah Pasian a koihsa hi. Ka ṭhianpa hi school-ah a thawk a. Ka lawmpa pen sang in ah na sem in ah. Ṭum khat chu anmahni thawhna khuaah ka zuk zin a ni. Khatvei pen amau i sang kahna va pai in ah. A student pakhat chu lehkha thiam lo em em mai a. A sang naupang khat pen lai siam vet lo in ah. Helai USA education system leh India ram kan education system a inang lo a. Hih tengah Mizo gam a education sang vaite le hih US a system te kibang lo. India rama kan education system ah chuan first grade, second grade tihte lehkha thiam lo chuan a fail thei ni. In India gam ah hi leh, tan khat tan nih ci-in ah, lai zong kikia thei hi. Kan pass theih hma kha chuanin year 3, year 4, year 5 ah khan awm char char thei ni. In ah, i pass ma, tan khat tan nih i pass ma zong tan thum khawng zong kiom thei maw. Pu Remmawi pawh year 10 a awm rei lutuk. Ya, Remmawi a zong tan 10 a sawt ve om hi. Ani hi lehkha thiam thei vak lo a. Amah zong lai pil khol lo i ciang a. Kei chu lehkha ka thiam thei a. Ahi hang kei bel lai pil ka hi ciang a. Ani chu year 10 kha awm char char a. Amah bel tan 10 a tampi vei na om hi. Ka ṭhianpa te school a thawk pawh chu naupang chu lehkha thiam thei lo em em mai a. Tua ka lawmpa i sang naupang pa zong lai pil vet lo in ah. Kum 11 a ni tawh a. Kum 11 hi ta in ah. Year 3 ah khan awm char char. Tan thum ah bek bek om om lai. Year 3 ah khan awm char char. Tan thum bek ah awk cip. Year 3 ah khan kum thum vel awm tawh a. Tan thum ah kum thum bang om khin ta in ah. ABC pawh la sawi chhuak thei lo a ni. ABC zong gen thei nai lo. Kum thum awm tawh, ABC la sawi chhuak thei lo. Kum thum bang om khin ABC zong gen thei nai lo. Ka ṭhiante zirtirtu ho chu an beidawng tawh lutuk a. Tua ka lawmpa i a sang siapihte zong cimawh kei ta in ah. Zirtirtu ho authority khan. Siate i uk thuneihna tawh. Amah kha pass zo lo mah se. Amah pen pass zo kei mah ta se leh. I fourth grade ah khan an dah chho ta. Ong zo kei mah ta se leh tan li ah koih ni ci. Kum khat kha fourth grade ah awm ve ta. Kum khat pen tan li ah ong om in ah. Zirtirtu ho an beidawng lutuk a. A sang siate zong cimawh kei ta i ciang a. A kum leh chuan third grade ah an dah thla leh a. A mai kum ciang a tan thum ah khia kik leuleu hi. Chutiang khawpa lehkha thiam thei lo chu ni. Tua bangin ah lai pil vet lo hi. An inah chuan ka leng ta a. A inn ah kei va hawh in ah. A pa ṭawngkam chu hei hi lo ni a. A pa in hih bang kampau hi. Ka fapa hi chu lehkha thiam thei lo chi ni a ti. Ka tapa hi leh lai pil vet lo. Ka fapa hi chu mawl lutuk a ti. Ka tapa pen hai lua. Ani chu rawn pian chhuah phat aṭangin a mawl hrim hrim a ti a. Ong piankhiat a kipan a hai mahmah hi. Ani chu engmah ni ngai lo vang te ti a. Aw, hih ka tapa pen bangmah piang ngei lo ding hi ci. Siapa i duh leh Aizawl ah hawn daih rawh te ti ni. Aw, siapa na deih leh tonpih mai in Aizawl ah ci. A pa khan zawlnei a ni tih a inhre lo reng reng. A pa in ah amah le amah kamsang hi lam pen kithei vet lo. A fapa kha a mawl chi a tih ngat kha chuan a mawl tul tul mai ang. A tapa pen hai a cih leh hai semsem lai ding hi. Lehkha thiam thei lo a tih char char chu a thiam thei lo tul tul mai ang. Lai pil lo, lai thei lo a cih leh, a cih cih leh pen lai ong thei lo semsem ding hi. A fapa khan lehkha thiam chu duh mah se. A tapa in lai pil ding ut kei mah ta se leh. A pa khan a ka khan a thlang tlat lo a ni. Ahi hang a pa in ah a kampau panin ah teel lo mawk hi. Myanmar a awm zing ka ngaihsan ber pakhat chu Doctor Sasa hi a nia. Kawlgam ah kei ka pi muh mahmah khat ahih leh Doctor Sasa hi in ah. A chanchin pawh hi Mizoram ah ka sawi nasa a. Doctor Sasa thu zong Mizo gam ah tampi gen ing. A pa te pawh hi voi khat chu ka inhmu ṭep a, ka hmu chak lutuk a, ka inhmu lo kha ka ui lutuk a. Aw, khatvei a pa tawh kimu dektakin ah, kimu nuam lua. A pa hming hi ho em em mai a. A pa i min pen hata mahmah. A pa hming chu AB a nia. A pa min pen AB a hi. AB nih san pawh ABC a AB kha nia. A ho em em mai a pa hming kha. A pa min pen ha ta lua hi. A pa hian lehkha pawh thiam lo a ni. A pa zong pen lai pil lo. Nimahsela min an dial apiang khan first grade ka ni a ti tlat a. Lai tan nei lo. A hiang min a hopih ciangin ah kei tan khat ka ing na ci den hi. First grade ka ni a ti tlat na chhan pawh. Tan khat ka ing a cihna pen hi. An khua zirtirtu pa bag hi a putsak ṭhin a. A khua vua a sang siapi pa i bag tawi den ahi cianga. Chu zirtirtu pa lawm lutuk chuan first grade ni ang che a lo ti a. Tua siapa in a hehpih ahi cianga, okay, tan khat ang koih ing ei na ci. Chuvang chuan first grade kha lo ni ve ni. Tua ahi cianga tan khat na hi se hi. Doctor Sasa nu hian thil ziak pawh, thil chhiar pawh thiam lo a ni. Doctor Sasa nu zong lai sim thei lo, lai gelh thei lo. Ka ṭhianpa phei chuan sawi uar lutuk a. Ka lawmpa in a nak gen lo mahmah in a. Lehkha en hian ziak a nih leh nih loh pawh hre lo a tia. Hi lai et ciangin a, hi pen a kigelh maw, kigelh lo zong thei lo hi. Chutiang khawpa lehkha chhiar thiam lo chu ni. Hi dan in a lai a thei vet lo mi hi. Khimi Chin rama khawte reuh te an awm a. Chin gama khuaneu mahmah khat a om in a. An khaw hming ka sawi dik em, Lailenpi niin ka hria. Lailenpi khua hi. Khawte reuh te khan an awm ve a ni. Tua khua pen neu, citaka neu hi. Nu leh pa lehkha thiam lo a nei a. Nu le pa, a nu le pa pen lai pil lo, lai tan nei lo. Mahse Doctor Sasa pa ropui em em na chu maw. A hiang hiah Doctor Sasa pa i thupit mahmah na pen. A environment a thil thleng ang khan a ṭawng ngai lo. Tua amah i kim le pam a thupiangte bangin a kampau het lo in a. Khawte reuh te a awm mahse. Khuaneu mahmah om hangin a. Ka fapa hi medical doctor a la ni dawn a ti a. Ka tapa pen medical doctor hong piang ding hi ci. Hallelujah. Chu thu chu a sawi ṭhin a ni. Tua thu pen aman gen den hi. A sawi lai chuan mi zawng zawngin an nuihzat a. Tua a gen lai-in mi khempeuh zong nui phial ding hi. Nimahsela a vela thil thleng angin a ṭawng lo. A hiangin a gei a, a piang bangin aman thu gen lo. Krista Isua an chanvo ang chuan a ṭawng a. Jesu a neih mah bangin tua bangin hong kampau hi. Tunah chuan chu thu chu tisa a rawn chang tawh a. Tuni-in ah tua thu pen taksa in a hong piang in a. Hallelujah. Amen. Doctor Sasa chu mi ropui tak a rawn ni tawh a. Doctor Sasa pen mi thupi mahmah hong piang in a. Buckingham Palace a royal family ten chhungkua anga en khawpa mi ropui ni tawh a ni. Buckingham Palace ah kumpite i innkuan khat bangin a hong om thei hi. A pa khan zawlnei ni tih an hre tlat a. A pa in a amah le amah kamsang ahih lam pen kithei. Ka fapa hi Lalpan mal a sawm dawn. Ka tapa pen Pasian in a thupha pia ding hi. Ka fapa hi doctor a la ni dawn. Ka tapa pen siavuan piang ding hi. I vela thil thleng ang khan ṭawng suh. Nang i na kim le pam a thupiang bangin gen kei in. Ka fapa hi a mawl lutuk ti tawh suh. Ka tapa hai lua ci-in gen nawn kei in. A sual lutuk ti tawh suh. Sia lua ci-in gen nawn kei in. Nu tam tak hi chu in vela thil thleng ang hin in ṭawng ṭhin a. Nu tampi tak, nute tampi tak pen a veng uah dian thu gen in a. In sawi tui ber chu in fate sual zia te in sawi tui ber a nia. Amau i a gen nop thu pen a tate hoih lohna thu khong gen gen nuam hi. In pasal ten an tih duhdah zia che kha in sawi tui em em mai a. Pasalte i tunga a hoih lohna, a pasalte hoih lohna khong pen gen gen nuam hi. In ṭhiante in hmuh te in supply tawn ṭhin a ti hen. Ina, a lawmte tawh mate hi dan a kiho kei. Ai, ka pasal a sual daih zawk. Okay, pasal hoih lo zaw. Ka fapa sual daih zawk. Kei ka tapa nang a sang hoih kei zaw ei. An sual zia ringawt kha sawi tawh suh. Amau i a hoih lohna bekbek gen nawn kei in. An ṭhat kha duh ringawt suh. Amau i a hoih nading bek deih kei in. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang ahih manin ah tu-in ah pulak ta in. Nunna chu thlang rawh. Nuntakna teel ngiat in. Malsawmna chu thlang rawh. Thupha teel ngiat in. Hallelujah. Amen. Pastor David Lah in hriat vek ka ring a. Sia David Lah na vekpi in thei dingin lamen ing. A tirah chuan zu rui a au vak vak ṭhin a ni. Nidang ahi a leh zu kham in a awng awng khat hi in a. An ṭhenawmte insualpui a tibuai ṭhin a ni. A lawmte tawh kitawng in a buaina a bawl den khat hi. An ṭhenawm zawng zawng chuan David Lah hi zu vangin a thi dawn tih an sawi ṭhin. In a lawm teng khempeuh David Lah pen ni khat ni ciang zu hangin a si ding hi ci-in gen hi. Mahse David Lah nu chuan chu thu chu a sawi duh miah lo. A hiangin a David Lah nu in tua thu pen gen nuam vet lo hi. Ka fapa hian Lalpa rawng a la bawl dawn a ti a. Ka tapa in a Pasian na sem lai ding hi. Hallelujah. Amen. Khawvel hmun hrang hrangah Lalpa thu la sawi dawn a ti a. Leitung mun tuamtuam ah Pasian thu pulak lai ding hi ci-in gen hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak ta in. I fapa sual zia kha sawi tawh suh. Na tapa i hoih lohnate gen nawn kei in. I fanu sual zia kha sawi tawh suh. Na tanu i siatnate gen nawn kei in. A dam leh dawn tih sawi rawh. Dam kik ding ci-in ah pulak. Pathian rawng a bawl dawn tih sawi rawh. Pasian na sem ding ci-in ah pulak in. I kai thil sawi kha pawimawh lutuk a ni aw. Na kampau pen thupi lua hi. Duh lo chu kan awm lo. A deih lo kuamah om lo hi hang. Mahse kan sawi lo a ni. A hiangin ah kuamah gen. Kan thlang lo a ni. Teel lo hi hang. I ka thu chhuak hi Lalpan a ngaithla asin. Na kampau in, na kampau pen Pasian in ngai hi. Hallelujah. Amen. I ka thu chhuak kha ngaithla asin. Na kam pan na genkhiat thute Pasian in na ngai den hi. Israel te kha thlalêr a tihlum vek na chhan in hria em? Israel mite sehnel gamah a sih gaihna uh na thei hia? Israel te khan thlaler an awm lai khan ti hian an sawi ni. Tua sehnel gama a om laitak hih bangin ah thu gen uh hi. Egypt ah hin kan thlan tur a awm lo va mi? Egypt ah hong kivuina ding om lo hiam? Engati Lalpa hian thlaler ah min khuai chhuah an ti vel a. Bang hangin ah Pasian in ei hih sehnel gama hong paipih mawk hiam? Egypt ah kan thlan tur a awm lo va mi? Egypt ah i si, hong kivuina ding om lo hiam? Lalpa hi engati nge thlaler ah min khuai chhuah an ti a. Topa bang hangin ah ko hih gam golak ah hong paipih na hiam? Pathian chuan ti hian a sawi sin. Pasian hih bangin pulak hi. An ka an sawi ang ngeiin an chungah ka ti a ti. Amau i a kampau bangin amau tungah ka sem hi ci. Ka fapa hi a ṭha thei ngai lo ang i tih i tih chuan. Ka tapa pen hoih thei lo ding ci na gengen a leh. I sawi ang ngeiin a thleng dawn a ni aw. Na gen dan lian piang ding hi. Ka dam thei lo ang tei tei ti suh. Aw, dam thei nawn kei ning ei ci khong gengen kei in. Hei, nu ho hin buaithlak a. Nute pawlkhat pen buaithlak mahmah maw. An natna chanchin sawi hi nuam an ti e. Amau i natna pen gen nopsa mahmah. Hei, damlo ṭawngṭai ṭhin ka ni a. In damlote a dingin a thungen ngen khat hi na. Ka bula rawn kal hi an natna chanchin sawi hi nuam an ti em em mai. Ka kiangah a natna uh pen hong gen nopsa lua. Kawlram an awm lai tak an damloh ṭan an sawi a. Kawlgam pana a natna teng gen khia. Malaysia doctor an hmuh thu an sawi a. Malaysia doctor te tawh a kimuhna teng gen. USA rawn lut leh dawn tih ka ngaihtuah a. A US ah hong pai ding cih tua thu hong gen ni si ka thei a. A story kha a sei thei lutuk a ni. Aw, a tangthu pen sau lua mahmah hi. Kawlram aṭang khan an sawi tawh ṭhin a nia. Kawlgam panin hong kipan hi na. Malaysia doctor in a lo sawi dan an sawi a. Ina, Malaysia doctor te in a gen dan te hong gen. Malaysia kum 5 vel an awm hnuah Tulsa an lut leh dawn bawk si. Tua Malaysia kum 5 om khit ciang Tulsa thu hong pai leuleu ding. An chanchin, natna chanchin sawi kha nuam an ti em em mai ni. A natna thu a gen uh pen nopsa, ci taka nopsa. I nat zia ringawt kha sawi suh. Nang i natna te gen, tua bekbek gen kei inla. Nu ho hi chu an zawt chiang tak tak ila. Nute hoih takin a dong hi leng. Thihpui theih natna pali vel hin kawl vek a. A vekpi ua, a sih theihna ding li bang bel kem tek ding hi. An la thi lo hi mak deuh a ni. A thi, a sih nai lo pen lamdang hi. Han sawi duh tak tak sia thihpui theih pali vel hin kawl vek a ni aw. Hi nana a gen tak tak ding in leng, na sih theihna ding nam li bang bel kem tek ding hi. I nat zia kha sawi sawi tawh suh. Na natna pen gen gen kei in. Mi chak lo chuan ka chak a ni ti rawh se. Thanemte in ka thahat hi cin. Halleluiah. Amen. I vela thil thleng angin ṭawng suh. Nang tungah thupiang bangin ah thu gen kei inla. He ka taksa hi chu cancer mah se. Hih ka taksa in ah cancer nei mah ta se leh. Thlarau khawvelah chuan. Kha gam sungah. Lal Isua chuan tihdam ka ni tawh. Jesu hangin ah ka dam zo hi. Halleluiah. Amen. Chu thu chu sawi rawh. Tua thu pulak in. I nat zia ringawt sawi tawh suh. Na natna bekbek gen nawn kei in. Isua vuakna vualah tihdam ka ni tawh tih sawi rawh. Jesu liamma hangin ka dam zo hi cin pulak in. Chu thu chu tisa a rawn chang dawn alawm. Tua thu pen a taktakin a hong piang ding hi. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Ka fapa hi a dam leh dawn. Ka tapa dam kik ding hi. Ka fapa hian Pathian rawng a bawl dawn. Ka tapa in Pasian na sem ding hi. Ka fanu hian Lalpa rawng a bawl dawn. Ka tanu in a Pasian na sem ding hi. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. He natna hi ka thihpui dawn lo. Hih natna sihpih lo ding hi. Lal Isua chuan tihdam ka ni tawh. Jesu hangin ka dam zo hi. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin thu pulak in. Chu thu chu tisa rawn chang dawn a ni. Hih thu pen a taktakin a ci le sa hong piang ding hi. Mi chak lo chuan ka chak a ni ti rawh se. Thanemte in ka thahat hi cin pulak in. Mi rethei chuan Isua tihhausak a nih zia sawi rawh. Mizawngte in ah Jesu hangin ka hau zo hi cin pulak in. Kan inah hin nu pakhat rawn leng ṭhin hi awm a. Ko inn ah nupa hong hawh den khat om in ah. Chu nu in a rawn ṭawng tak tak tawh chuan. Tua nu in ah hong pau taktak ciangin ah. A ang ka tih ber chu. A kibatpih khat pen. Kan in hi black and white ah mi rawn chhuah in ka hria. Ko inn pen a vom le a kang suaksak hi. TV kan en lai black and white hun lai kha. TV en ciangah tua a vom le kang bek a kingah hun laite maw. Khawvel harsat zia hlir hi rawn sawi a. Leitung haksatna bekbek hong gen in ah. Aizawl ah inn luah man to zia hlir rawn sawi a. Aizawl ah inn tam mat zia te pawl hong gen gen in ah. Ka pa bulah chuan thingtlang lamah peng kal daih ang te rawn ti ṭhin a. Ka pa kiangah ua, thing. Oh, village ah insawn ang te. Khuano lam na kipiau ni cih bang khong gen in ah. Khami ka pi rawn len tawh chuan a haw chuan ka pa hi a mood a chhe vek zel a. Tua nupi nu ka inn uah hong hawh khit ciang bek ka pa bel a mel puak kilamdang lian maw. Ka pa bulah chuan ti hian ka sawi a. Ka pa kiangah hih dan ka gen hi. Ka pa, ka pi ka zah lutuk a. Pa aw, hih pi pen zahtak mahmah ing. Mahse rawn leng tawh lo se ka duh. Ahi hang hong hawh nawn kei le ut ing. A thil sawi hi a chhe lutuk ka ti. A gente pen hoih lo lua. Engtikah mah malsawmna kan dawng ngai lo ang kha thil in sawi dun chuan ka ti. Tua dan thute kikumkum le cikmah hun ah thupha ngah ngei lo ding hi hang. Keimahni wallet ah in pawisa ak miah lo mah ila. Ei i sumbawm sungah sum om kei phial ta le zong. Lal Isua chuan tihhausak ka ni. Jesu hangin ah i hau zo hi. Halleluiah. Amen. Zawlnei chuan kan vela thil thleng angin kan ṭawng dawn lo. Kamsang in ah pen ei i tungah a thupiang bangin kipulak lo hi. Thlarau khawvel kan hmuh angin kan sawi ang. Kha sungah i muh bangin ah kipulak hi. Mi chuan min nuihzat mah se. Mite in hong nuihsan phial le zong. Isaiah pawn kum 700 hma lamah kan tan naupang a lo piang a ti alawm. Isaiah nangawn in kum 700 ma in ah ei a dingin naungek khat hong suak zo hi ci hi. Chu thu chu tisa rawn chang se. Tua thu pen a taktak hong piang hi. Isua vangin tihdam i ni. Jesu hangin ah na dam zo hi. Isua vangin malsawm i ni. Jesu hangin ah thupha na ngah zo hi. Chu thu chu tisa lo chang rawh se. Tua thu pen a taktakin hong piang ta hen. I ka i thil sawi hi a pawimawh lutuk a ni aw. Na kampau pen thupi lua hi. I ka i thil sawi hi pawimawh lutuk a ni. Na kampau pen thupi lua hi. I fapa kha a mawl ti tawh suh. Na tapa pen hai lua ci nawn ken. A sual ti tawh suh. Sia lua ci nawn ken. A ṭha thei lo ti tawh suh. Hoih thei nawn lo ding ci nawn ken. Ka thusawi zawh hin kan ṭawngṭai dawn a. Hih i thugen khit ciang thu ngen ding hi. Ka fapa hi a dam leh dawn ti ang che. Hih ka tapa pen dam kik ding hi cin pulak in. Lalpa rawng a bawl dawn ti ang che. Pasian na sem lai ding hi cin pulak in. Mi tam tak chuan ka thusawi hi an hrethiam lo ṭhin a. Mi tampi takin ah ka thugen pen telkhial thei hi. Sia tam takin thu an sawi chuan kan ram chhiatzia hlir in sawi an ti. In sia tampi takin ah pen i gam khong a siatna bekbek gengen in ah. Chutianga thusawi ṭhin chu nangni pawn tam takin hria ang. Tua dan a thugengente no zong tampi tak thei ni uh teh. Kan ram chhiat tawh zia ringawt hi an sawi ṭhin a ni. I gam a siat khitna bekbek gengen hi. Nimahsela Frederick-a'n thusawi ciang chutiang chu a sawi lo min ti a. Ahi hangin ah Frederick-a in ah thu a gen ciang hih dan gen lo. A thusawi hi a positive lutuk te min ti a. A thugente pen, siapa i thugente pen positive mahmah, hoih mahmah. Nimahsela ka sawi chhan hi an hre lo zawk a ni. Ahi hangin ah siapa i a genna a hang pen thei lo hi. Kan ram chhiatna leh sualna hi ka hmu chiang lutuk. Hih i gam i a siatnate ken zong a mu lua hing. Ṭhalai rawngbawltu ka ni, ṭhalaite sual tawh zia pawh ka hmu chiang lutuk. Kei zong khangno khat Pasian nasem ka hih mah bangin khangnote siatna pen nak tel lua hing. Mahse ka thil hmuh angin ka ṭawng dawn lo. Ahi hangin ah ka muh bangin ka pau kei hi. Engtin nge Bible-a a sawi kha? Lai Siangtho in bang ci hiam? Ni hnuhnungah chuan Lalpan mitin hnenah thlarau a leih dawn a. Hun nunungah Pasian in a kha mi khempeuh tungah bua ding in ah. I ṭhalaiten ka thu an la hril ang a ti alawm. Khangnote in ah Pasian i thu pulak lai ding hi cin gen hi. Ka hmuh angin ka sawi dawn lo. Hih i muh dan in ah thu gen lo ding. Bible-ah chuan ṭhalaiten ka thu an la hril ang a ti tlat alawm. Lai Siangtho sungah khangnote in ah Pasian kammalte kamsang lai ding, pulak lai ding ci lo maw? Mizoram ṭhalaite hian Lalpa thu an la hril dawn. Mizo gam khangnote in ah, khangthakte in ah Pasian thu pulak lai ding hi. Zomi ṭhalaite hian Lalpa thu an la hril dawn. Zomi khangthakte in ah Pasian na sem lai ding hi. Hallelujah. Amen. Min an sual tawh zia rawn sawi mah se. Mite in ah amau a siatnate hong gen mah ta se leh. America ram bawlhhlawh zia rawn sawi mah se. America i siatnate gen mah ta se leh. I thil hmuh ang khan ṭawng suh. Nang i na muh bangin a pau kei in. Pathian thu in eng nge min promise? Pasian kammal in bang kamciam hiam? Ni hnuhnungah chuan mitin hnenah ka thlarau ka leih ang a ti a. Hun nunungah Pasian in a kha mi khempeuh tungah bua ding ci hi. In fanuten, in fapaten ka thu an la hril ang a ti lawm. Na tanu na tapate in ah Pasian kammal pulak lai ding ci hi. Hallelujah. Amen. Ka fanu hian Lalpa thu la sawi dawn. Ka tanu in ah Pasian thu gen lai ding hi. Ka fapa hian Lalpa thu la sawi dawn. Ka tapa in Pasian thu gen lai ding hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. I vela thil thleng angin ṭawng ngai suh. Na vengah thupiang bangin ah thu pulak ngei kei in. Medical doctor lo ni ta ila. Siavuan khat hi leng pen. Damlo pakhat khan mi rawn pan a ni. Damlo khat in ah hong pai gentehna in ah. Medical doctor chuan chutiang a sawi tur a ni lo tiraw. Sawi chu, a tiang hi a sawi dan tur a ni lo tiraw. Tua dan in ah siavuan khat in ah hong gen lo ding hi. I na hle mai. Aw, nang na lua teh. I dam theih pawh ka ring tawh lo. Dam thei nawn kei ni teh. Nang ang chin hi chu beidawnthlak lutuk. Nang bang dan pen lametna bei ta hi. Kar hmasa pawh nangmah ang chiah hi pakhat a rawn kal a. Nungkal in zong nang dan lian khat hong pai in ah. Chu pawh chu thi daih tawh. Tua zong bel si khin ta. I ṭha thei tawh lo vang. Nang zong hoih nawn lo ding. Chu chu doctor sawi dan tur a ni lo tiraw. Tua pen siavuan khat i kammal gen ding hi lo hi mate. Beidawng suh, damdawi ka chawh che nge la dam ang a ti tur a ni. Aw, lametna bei kei o, zatui hong pe ding hi, dam ding hi teh ci ding hi. Thusawitu tam tak hi chuan kan ṭha thei tawh lo, kan chhe tawh lutuk ti ringawt hi an sawi a. A thugen tampi takin a pen ei hoih thei nawn lo ding, kisia lua ta hang cih dan bekbek gen hi. Zomi community hi a dam leh dawn. Zomi community dam kik ding hi. Hallelujah. Amen. I ṭhalaite nasa takin America ram hi la tidanglam dawn. I khangthakte in ah America gam kilamdangsak ding hi hang. I kalna apiangah thlarau thil in meialh in la keng dawn. Na paina khempeuh Kha Siangtho meikuang puniat ding hi uh teh. He khawvela revival lo thleng tur hian in ṭangkai dawn. Hih leitungah revival hong piang dingah no teng zong Pasian zang ding hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Isua hmingin lo thleng rawh se. Jesu min tawh tangtung ta hen. Chu thu chu puang rawh. Tua thu pen pulak in. Chu thu chu puang rawh. Tua thu pen pulak in. Khawvel voice ringawt hi ngaithla suh. Leitung i aw bekbek ngai nawn kei in. Khawvel voice chauh i ngaihthlak chuan hlauhna in a man mai che. Leitung aw bekbek na ngaih leh lau mai ding hi teh. Khawvel voice ringawt i ngaihthlak chuan hlauhna in a man ngei ngei dawn che. Leitung aw bek na ngaih ngaih a leh lauhna in nang man ding hi. Goliath kha a ding a. Goliath ding in ah. Israel te khan a ṭawng khan ngaithla a ni. Israel te in ah ama i a aw ngai in ah. A aw ngaihthlak chuan an hlau mai. Tua Goliath aw a zak uh ciang lau thei lua. Tuman che ngam lo. Kuamah tang ngam nawn lo. Mahse i lo ngaihtuah tawh ngai em ka hre lo va. Ahi hang hi na ngaihsun ngei hiam thei keng. David khan a hmachhawn hma khan. David in ah Goliath a kiang a pai ma in ah. A thu puang hmasa sin. Thu khat pulak masa hi. A hmachhawn hma khan thu puang hmasa sin. A pai ma in ah thu gen masa hi, hi thu. Vawiinah hin i nunna ka la dawn. Tuni na nuntakna la ding hing. Vawiinah hin ka hneh dawn che. Tuni na nang ong zo ding hing. Thu puang hmasa tlat a sin. Thu pulak masa hi. Hallelujah. Amen. Nang pawh harsatna lian tak i hmachhawn a. Nang zong haksatna lian mahmah na mainawt khak a leh. Kha ringawt kha i ngaihthlak chuan i hlau ang, i chak lo mai. Tua bekbek na ngaih ngaih a leh lau in ah zawm ding hi teh. Ka theih ang tawkin Bible hi ka study a. Kei ka hih theih ciang in ah Lai Siangtho ka na sin a. Goliath khan word 88 a ṭawng a. Goliath in ah kammal 80, 800 pulak in ah. Nimahsela Davida ve thung chuan. Ahi hang David in ah hi leh. Word 232 a sawi thung a ni. Kammal 230 pulak hi. Goliath ai khan a ṭawng tam zawk a nih chu. Goliath sang in ah tampi tak pau zaw lai hi. Hallelujah. Amen. Doctor in i nat zia hrilh che a. Siavuan pa in ah na natna hong gen in ah. I cancer zia hrilh che a. Na cancer na neih lam gen in ah. I taksa a khawih chhiat dan pawh hrilh che a. Nang i na pumpi a kisiatnate hong gen in ah. Chu ai tam chu Pathian thu puang rawh. Ahi hang in ah tua sang in ah Pasian kammal tampipi gen zaw in. Chu thu chu tisa rawn chang dawn a ni. Tua thu pen taksa hong piang ding hi. Drugs leh zu in a tihbuai an awm em? Hih tengah khamtheih guihtheih hangin a buai i om hiam? Drugs chak zia hi sawi sawi loh tur. Khamtheih guihtheih i a hatna bekbek gengen kei in. Ruihtheih thil chak zia hi sawi sawi loh tur. Tua guihtheihte i a hatna pen bekbek gen kei in. Josepha pawh Egypt rama an luh khan. Joseph zong pen Egypt gama a om ciangin ah. Genesis 50 ah khan. Piancil a lian 50 sungah. Egypt aṭang hian ka chhuak leh dawn tih a sawi a ni. Egypt gam panin ka paikhia ding hi ci gen hi. He sual hnathawh lak aṭang hian ka chhuak dawn. Hih siatna panin ka paikhia ding hi ci gen hi. He Satan hnathawh lak aṭang hian ka chhuak dawn. Hih Satan i nasepna panin ka paikhia ding hi ci gen hi. He harsatna lak aṭang hian ka chhuak dawn. Hih haksatna panin ka paikhia ding hi ci-in a gen hi. Chu thu chu sawi rawh. Tua thu bek pulak in. Tisa a rawn chang dawn a ni. Taksa taktakin a hong piang ding hi. A tawp lam ka hnaih ang. A tawpna lam ngai khawm ni. Abraham a kha. Abraham in ah. Kum 75 niin fa neih tur thu Pathian a tiam a ni. Kum 75 a phak lai in ah Pasian thu gen in ah. Mahse kum 25 chhung fa nei thei chuang lo. Pasian in tapa pe ding ci-in ah, ahi hangin kum 25 sung tapa nei lo hi. A dinhmun ang kha chuan ngaihtuah se chuan tlawm tawh tur a ni. Nang le nang ama dinmun a kikoih lai cin pen thanem mahmah ta ding hi. Amah a tar tawh. Amah teek ta. A nupui a tar tawh. A zi zong teek khin ta. Theih tawh lo a ni. A hi thei nawn lo thu. Nimahsela a vela thil thleng angin a ṭawng lo. Ahi hangin ah amah i a kim le pam a piang thute tawh amah kampau lo hi. Chunglam a en a. A tunglam en in ah. Pathian a chawimawi ṭhin. Pasian phat veve. Hallelujah. Amen. Zani a dam lo rawn thu in awm teh rawh. Hih tengah a dam lo a tu om mate. I dinhmun kha en tawh suh. Nang i dinmun en nawn kei in. Isua tihdam i ni tawh. Jesu hangin na dam zo hi. Isua malsawm i ni tawh. Jesu hangin thupha na ngah. Chu thu chu sawi rawh. Tua thu pen pulak in. Chu thu chu sawi rawh. Tua thu pen pulak in. Mi rethei pawhin ka hausa ni ti rawh se. Mi zawngten zong ka hau zo hi cin pulak in. Chu thu chu sawi rawh. Tua thu pen pulak in. A tawpna in hei ka sawi ang. A tawpna in hih in gen ding hing. I duh duh wish rawh ka ti lo che a. Nang i na deih bangbang pulak in a ci hi lo hing. I duh duh wish rawh ka ti lo che. Nang i na deih bangbang gen in a ci hi lo hing. Pathian thu hi sawi rawh ka ti che ni. Pasian thu pulak in a ci hing. Chu chu pawimawh ber. Hih pen thupi lua hi. A tawpna in hei ka sawi dawn. A tawpna in hih gen ding hing. Genesis bung 1 chang 2 ah khan. Piancil a lian 1 a neu 2 ah. Pathian chuan lei at chu a chhia a ti. Pasian in ah hih leitang pen kisia hi ci-in a gen hi. A chhia a ti. Leitang kisia ta. A ruak a ti. Khawm hi. A thim vek a ti. Khuazing hi. Nimahsela ropui ka tih deuh chu. Ahi hangin a lamdang ka sak mahmah pen. Thlarau Thianghlim chuan a awm chilh tlat a ti. Kha Siangtho in ompih ci mawk hi. Hallelujah. Amen. Zanin rawn inkhawm zingah hian. Hih tengah hong kikhawm mite lakah. Nun ruak ngawih ngawih in awm em? Na nuntakna a hawm lua hiam? Chhe mek in awm em? A kisia lua hiam? Sual thimin a awm chilh tlat in awm em? Mawhna in ah khuazing bangin ah ngomsak hiam? Ka sia hlau suh, lungngai suh. Tuni in ah lau kei in, patau kei in. Siaruak thim kha Thlarau Thianghlim in a kalsan miah lo. Kha Siangtho in tua dan munte nusia ngei vet lo hi. Halleluiah. Amen. Innsungkua thim pawh kha Thlarau Thianghlim in a kalsan lo. Na innkuan khuazing uh zong Kha Siangtho in nusia tuan lo hi. I nun thim pawh kha Thlarau Thianghlim in a kalsan lo. Na nuntakna khuazing zong Kha Siangtho in nusia lo hi. Voi tam tak i hriat ṭhin kha. Tampi tak na thei khin hi. I nun ruak ngoih ngoih pawh kha Thlarau Thianghlim in a kalsan lo. Na nuntakna a hawm, na hawm mahmah hang Kha Siangtho in nusia ngei lo hi. I nun sia mek leh na mek pawh kha Lalpan a kalsan lo che. Na nuntakna a kisiat mahmah, a nat mahmah hang Kha Siangtho in nang nusia lo hi. Mahse thil pakhat awm chu ahi ni. A yang hi thu khat om hi. Thlarau Thianghlim chu awm mahse hna thawk tlat lo a ni. Kha Siangtho pen om mah ta se leh na sem lo hi. Thlarau Thianghlim chu awm mahse hna thawk tlat lo a ni. Kha Siangtho pen nei gige, bang hangin na sem lo hiam? Engtin nge Thlarau Thianghlim chuan hna thawh? Koi ci bangin ah Kha Siangtho in na hong sem ding hiam? Thlarau Thianghlim chuan nghah a nei a maw? Kha Siangtho in maw a ngak khat om hi. Genesis bung 1 chang 3 ah. Piancil a lian 1 a neu 3 sungah. Pathian ka aṭang thu rawn chhuak chiah kha. Pasian i kam panin ah hong paikhia kammal ngak hi. Chu thu chu Thlarau Thianghlim in a thawhpui ta nghal a. Tua thu kammal pen Kha Siangtho in ah nasep khoppi in ah. Eng a lo thleng ta nghal a ni. Khuavak hong piang hi. Halleluiah. Amen. Zanin ah pawh Thlarau Thianghlim in a kalsan lo che. Tuni in ah zong nang Kha Siangtho in hong nusia het lo hi. Lalpan a awm chilh reng che. Kha Siangtho in nang ompih hi. Mahse Thlarau Thianghlim chuan hna a thawh theih nan. A hiangin ah Kha Siangtho in na hong sep theih nadingin ah. Thu puang rawh. Pasian thu pulak in. Pathian thu sawi rawh. Pasian kammal gen. Chu thu chu Thlarau Thianghlim in a thawhpui dawn a ni. Tua kammal tungtawn Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Chhe tawh chu rawn siam ṭha leng a. A hoih lote hong bawl pha kik ding a. Thimah chuan eng a rawn thlen dawn a ni. Khuazing ah khuavak hong piangsak ding hi. Thlarau Thianghlim chuan nghah a nei a. Kha Siangtho a ngak khat om in ah. Pathian thu i puan a nghak a ni. Tua Pasian kammal na pulak ding ngak hi. Pathian thu i puan veleh Thlarau Thianghlim in a thawhpui dawn a ni. Tua Pasian kammal na pulak lian leh Kha Siangtho in na hong sem lian ding hi. Zanin ah i ding chhuak ang a. Tuzan in ah ding khia ding hi teh. Pathian thu i puang dawn a ni. Pasian kammal gen khia ding hi teh. Lal Isua vuakna vualah tihdam ka ni hi ti ang. Jesu liamma hangin ka dam zo hi ci-in pulak in. Chu thu chu Thlarau Thianghlim in thawhpui rawh se. Tua kammal Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Ka fapa hi a dam leh dawn ti sawi rawh. Ka tapa pen dam kik ding hi ci-in gen in. Chu thu chu Thlarau Thianghlim in thawhpui rawh se. Tua thu pen Kha Siangtho in na hong seppih ding hi. A tawpna in. A tawpna in ah. Nang chu Setan a thawhpui tur hlir i sawi a. Nang bel kha Satan i a nasep nading bekbek gengen ne. Setan a thawhpui tur hlir alawm i sawi. Satan i a gen, a nasep nading bekbek gen. A beidawnthlak lutuk tih te. Aw, lametna bei ta ei cihte. Kan ṭha thei chuang lo vang tih te. Aw, hoih thei nawn kei ning ei cihte pawl. Khawvel hi a van hreawm tak em tih te. Aw, leitung nuntakna haksa tak ei cihte pawl. Setan a thawhpui tur hlir alawm i sawi. Tuate pawl pen Satan i a nasepna vi, a nasep theih nading kammal vive hi. Nunna thlang rawh. Tuni in ah nuntakna teel in. Thlang rawh. Teel in. Malsawmna thlang rawh. Thupha teel in. Isua vangin tihdam ka ni. Jesu hangin ah ka dam zo hi. Isua vangin malsawm ka ni. Jesu hangin ah thupha ngah ka hi hi. America ramah hian Pathian ram a thleng dawn. America gamah Pasian gam hong tung ding hi. Myanmar ah khian Pathian ram a thleng dawn. Kawlgamah Pasian gam hong tung ding hi. Halleluiah. Amen. Social media te a chhia hlir sawi loh tur. Social media ah a hoih lo bekbek gen, sim ding hi lo hi. Setan a thawhpui mai ang. Satan in tuate tawh na hong sem ding hi. America ram hi chu sual ve viau mah se. US gam pen sia mahmah ta se leh. God bless America an ti mal an sawm ṭhin alawm. Pasian in America thupha pia in God bless America ci pulak ve. Keini chu a Myanmar hi anchhia kan lawh char char a. En bel Kawlgam pen hamsiat thapai hi ang. Kha thu kha sawi tawh suh. Tua thu pen gen nawn ken. Pathian in Myanmar hi malsawm rawh se. Topa in a Kawlgam thupha pia ngiat ta hen. Pathian in Tedim malsawm rawh se. Pasian in Tedim thupha pia ngiat ta hen. Zomi community malsawm rawh se. Zomi community thupha pia ngiat ta hen. Thlarau Thianghlim thawhpui tur sawi rawh. Kha Siangtho in a naseppih theih ding kammal pulak in. Inchhungkua malsawm rawh se. Na innkuan sung Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I fapa kha malsawm rawh se. Na tapa thupha hong pia ngiat ta hen. I fanu kha malsawm rawh se. Na tanu thupha hong pia ngiat ta hen. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin thu pulak in. Zawlnei nih thu puang rawh. Kamsang na hih manin thu pulak in. Mi chak lo chuan ka chak ti rawh se. Thanente in thahat hi ci-in pulak in. Dam lo chuan Isua tihdam ka ni ti rawh se. Dam lote in Jesu hang ka dam zo hi ci-in pulak in. Harsatna lian tak hmachhawn mek chuan. Haksatna na mainawt laitakin ah. Isua vangin ka hneh dawn ti rawh. Jesu hangin ah ka zo zo hi ci-in pulak in. Chu thu chu Lalpan a thawhpui dawn a ni. Tua thu pen Topa in hong seppih ding hi. Halleluiah. Thimah ka awm reng dawn lo. Khuazing ah om den lo ding hing. Isua hmingin eng kan chhungkua lo thleng rawh se. Jesu min tawh ka innkuan sungah khuavak hong tang ta hen. Chu thu chu puang rawh. Tua thu pen pulak in. Tisa a rawn chang dawn a ni. Taksa in hong piang taktak ding hi. Tisa a rawn chang dawn a ni. A taktak in hong piang ding hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin thu pulak ta in. I fapa mal i sawm ang. Na tapa thupha pia ding hi teh. I fanu mal i sawm ang. Na tanu thupha pia ding hi teh. I nupui leh i pasal mal i sawm ang. Na zi le na tate thupha pia ding hi teh. Zomi community mal kan sawm ang. Zomi community thupha pia ding hi hang. Myanmar mal kan sawm ang. Kawlgam thupha pia ding hi hang. Kan chhungkua mal kan sawm ang. Innkuan thupha pia ding hi hang. Tihdam kan ni tih kan puang ang. Jesu hangin damna pen pulak ding hi hang. Chu thu chu tisa lo chang rawh se. Tua thu pen a taktak in piang ta hen. Hallelujah. Amen. Pathian hmaah kunin ṭawngṭai ang. I vekpi in a kun in a Pasian mai ah thu ngen ni. Hallelujah. Setana thawhpui tur engmah sawi kan duh tawh lo. Satan i a sep nading kammalte pau nuam nawn lo hi hang. Pathian thu chauh kan puang tawh dawn. Pasian thu bek gen nuam ta hi hang. Lal Isua chuan tihdam ka ni ta. Jesu hangin ah ka dam zo hi. Lal Isua vuakna vualah tihdam ka ni ta. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Ka fapa hi Lalpan mal a sawm a ni. Ka tapa Pasian in thupha pia hi. Ka pa hi a dam leh dawn. Ka pa dam kik ding hi. Ka pa hian Pathian rawng a bawl dawn. Ka pa in a Pasian na sem ding hi. Ka fate hian Lalpa rawng an la bawl dawn. Ka tate in a Pasian na sem ding hi. Isua ah chuan tihdam ka ni ta. Jesu hangin ah ka dam zo hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu gen in. Khawngaih takin a thei chu i ding ila. A hi thei teng ding khawm ni. A thei chu i ding ila. Kan la ṭawngṭai zel a. I vekpi in thu ngen khawm lai ding hi hang. Thu i puang dawn a ni. Tuni-in ah Pasian kammal pulak ding hi teh. I duh ringawt lo ang, i sawi chhuak ang. A deih bek hi nawn lo in ah teel ngiat ding hi hang. Thlarau Thianghlim thawhpui tur thu i sawi ang. Tuni-in ah Kha Siangtho i a sep nadingin ah kammalte pulak ding hi hang. Kha harsatna kha i hneh ni tih i sawi ang. Tua haksatna pen na zawh lamte pulak ding hi teh. Chu thu chu tisa lo chang dawn a ni. Tua thu pen a taktak hong piang ding hi. I chhungkua mal i sawm ang. Na innkuanpihte thupha pia in. I family member te mal i sawm ang. Na innkuanpihte thupha pia ding hi teh. I hna mal i sawm ang. Na nasepna thupha pia ding hi teh. I dam a ni tih i sawi ang. Na dam lam pulak ding hi teh. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Zawlnei ni thu sawi rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang na hih manin ah thu pulak in. Kan zavai huaisen takin thu puang ang le. I vekpi in hangsan takin a pulak khawm ding hi hang. Puang rawh le, puang rawh le. Dai kei ni, pulak khawm ni. Puang rawh le. Puang rawh, puang rawh le. Pulak hian, pulak hian. Hallelujah. Isua vangin ka dam a ni ti rawh. Jesu hang ka dam hi cin pulak in. Ka dam a ni ti rawh. Ka dam hi cin pulak in. Ka dam a ni. Ka dam hi cin pulak in. Ka dam a ni. Ka dam hi cin pulak in. Ka tapa hi a dam a ni. Ka tapa dam hi. Ka fanu hi a dam a ni. Ka tanu dam hi. Lalpa rawng a bawl dawn a ni. Pasian na sem lai ding hi. Puang rawh le. Pulak in. Puang rawh. Pulak in. Puang rawh le. Pulak in. Ha! Puang rawh. Ha! Puang rawh. Puang rawh. Puang rawh. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang ni pulak in. Ha! Thlarau khawvel a cing mek a ni a. Thlarau khawvel a thleng mek a ni a. Kha gam sungah piang ta hi. Zawlnei ni thu puang rawh. Kamsang ni pulak in. Thu puang rawh. Pulak in. A ni puang rawh le. Pulak khia in. Lalpa kha thu kha thawhpui dawn. Topa in tua kammalte zangin na sem ding hi. I fapa malsawm rawh. Na tapa thupha pia in. I fanu malsawm rawh. Na tanu thupha pia in. I pasal i nupui malsawm rawh. Na pasal na zi thupha pia in. Anchhia zawng zawng tihtawp ni rawh se. Hamsiatna khempeuh bei ta hen. Anchhia tihtawp ni rawh se. Hamsiatna khempeuh bei ta hen. Hamsiatna khempeuh bei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lalpan anchhia i lawh tawhna zong zong chu sutsak vek che rawh se. Tuzan in ah Topa in hamsiatna khempeuh hong suahsak ta hen. I fapa i fanu anchhia i lawh tawhna chu Lalpan tihtawpsak che rawh se. Na tanu na tapa hamsiatna khempeuh bei ta hen. I family anchhia i lawh tawhna chu Lalpan tihtawpsak che rawh se. Na innkuan sungah hamsiatna khempeuh Topa in beisak ngiat ta hen. Isua thisen chun in sualna zong zong ngaidam che rawh se. Jesu sisan hangin na mawhna khempeuh Topa in maisak ta hen. By the blood of Jesus. ding ci rawh se.